Hep, plij a ra an natur dit gwell a se. E raon emaomp hag emgav em eus gant Gwenn. Hirio tamm kig ebet, natur hepken, deomp dezhi. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch. Ta Gwenn. Pegen plijus gwelet ar c'hont amañ. Sentile, mon goût a esper hag on deut. Eh ben, ket. Me zo deut da geginañ ganit. Oh, dispar. Yeah. Ha goût a ran e vez graet traoù un tammig ispisial ganit. Pet petra vez graet? Ben, gure, evit lâr ar gwirionez ne zebront ket na kig na pesked. Setu un dra vegan pe vegetarian a vefe mat din. Mais Da nebeutañ. un dibabe pe evit bezañ diouzh ar c'hiz e trakin? Oh bah là, non mais pebezh rolenn. Bet deus ar c'hiz, met gwelet peus ac'hanon mat. Non, dibabet 'm eus 20 vloavezh zo dija bezañ vegetarian evit ma yec'hed. Choazet 'm eus se pa oan yaouankoc'h peogwir e oan aet skuizh. Setu deus zebriñ kig hag a-bouez evidon an natur ha tout an dra-se, ma c'horf ivez. Bon, mat e vo memes tra. Ah bah ya, memes tra. Bon. Petra vo graet ganeomp hirio? Eh ben, ar pezh a c'hellomp ober a vefe matrese ur c'hrumble vegan mar demat dit. Matre. Ya, bon, eh ben dispar, deomp dezhi neuze. Evit fardañ e c'hrumble vegan he deus Gwenn dibabet karotez, kignon, ur penn-ognon, spisoù. Dibabet he deus legumaj ar c'houlzad bloaz, achen, beotez. Lipig soja a zaio da demzañ al legumaj-se. Ouzhpennet e vo kaol-fleur. Ha d'ober an toaz on o imp deus ur bannig dour, bleud riz, bleud alamandez, eoul-treol ha greun troeol. Evit lâr ar gwirionez eo ret krog gant ar c'hignon hag an ognon, bewech. Atav. Pa vez keginet gant legumaj, e vo bopet komañset gant se. Bon, bah deomp. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Mat, Gwenn, ha legumaj a vezo poazhañ? Eh ben, setu. Da c'hortoz e rankomp memes tra fardañ toaz peogwir crumble he zo toaz. Eh ben, setu, hend-all, n'eo ket ur c'hrumble. Ah, n'eo ket. Bon. Petra vo graet? Eh ben, evit krog e vo kemeret ben, bleud riz. Bleud riz. Ha da c'houde e vo mesklet ar bleud-se gant an alamandez just war. Ok. Hein? Bleud alamandez, setu. Mais bon, se ne ra ket ur c'hrumble, bremañ eo ret ouzhpennañ an eoul. Setu, bon, me gav din eo ret lakaat un tammig, un takad dour e-barzh evit... Hein. Oh, matrese un tammig c'hoazh, mar plij. Ya, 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 ya. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Y así es la vida, se pasa tan mal queriendo lo que no ha de ser pa ti. Ha lakaet vo, betek ma vo graet ur gwiskad toazenn benn fin. Hein. Da vez goloiñ al legumaj gant an toaz. Ya, setu. Allez, lakaomp da boazhañ diouzhtu. Tañva bremañ. Eh ben ya. Achu Poazhet eo. Allez, même parce que t'en as vegan james Non, gwir. Ah bah dites de gros neuze. Allez, hop, krog e-barzh. Allez, prendre de vraiment. C'est pas mal. Moi j'ai quand même. Ah ya. Même j'ai la gagne un golen, mais bon, tu zo bennak autant de heures éve naturel, ma teus c'hoant. Gant ar c'hignen, memes tra. Bon, eh ben, torfil de krog e-barzh neuze. Hein? N'eo ket diaes war da boued vegan. Ur c'hrumble vegan, melar d'or. Deus hent a tout. A zo lipous kenañ, setu. Kenavo. Kenavo d'ar c'hui.